Welcome, good afternoon everyone. I would like to call back to our session and please get ready on your seat. We are going to start our afternoon session shortly. I hope you had a great lunch and also a great talks with your network. I have heard that all of you, on-site participants have come from several areas and locations from Thailand. We have achieved a very successful result from the morning session with the keynote address by Professor Wendy and the research report by Dr. Nattaporn. I would like to mention also to our great partners, without their support, this forum would not be possible. I would like to mention and express our great gratitude to appreciate Starfish Education and ALTV and Princess Mahachakri Sirinthorn Award Foundation for a great support. So let's start with our session and welcome back to the International Forum on Teaching Profession Development 2024 on collective leadership, the key to success in future schooling. Highlighting from the morning recap is the main focus during a panel discussion. A great talk provided us fruitful summarization of the collective leadership. From our panel discussion, Dr. Darren started with a new idea of collective leadership. And it's very interesting that the new launching idea can break down a traditional leadership concept. To pursue change of global challenges and diversities, Dr. Huai elaborate the practice of collective leadership and infrastructure, fostering interaction by creating professional learning community as an organizational routine. With her concrete illustrative cases, we also learned from her that school principals lead school cluster with multiple member schools. Master teachers connect different tiers of professional learning schemes, and teaching research officers takes role as connecting person to link all the classrooms of the same subject within one district. And Mr. Haynes opened up more idea of collective leadership from his insightful practice in New Zealand. Key aspects from his talk elaborated interesting collective leadership characteristics in 4 dimensions, comprising shared vision and goals, distributed leadership roles, collaborative decision making, and lastly, trust and respect each others. The key elements to drive education reform from his presentation in New Zealand includes reduced centralization of decision making, increased accountability, improving educational outcomes, enhancing parental and community involvement, reducing bureaucracy, in improving efficiency and flexibility and innovation. And last, Mrs. Ratnawati provided her information supporting the ideas collective leadership regarding her respective country. Collective leadership provides opportunities for emerging leaders by fostering an environment where multiple individuals can take on leadership roles and responsibilities. This approach creates diverse leadership pathways, encouraging potential leaders to develop their skills and contribute to the school's goals. Very insightful and fruitful discussion this morning. And next session, we are so happy and excited to have our
speakers. We are going to learn from them and share our perspectives and information related to our topic in this afternoon, the role of collective leadership in supporting education reformation for the 21st century. And it is an honor to have our great speaker with us. Before we start our session, I would like to announce for our online participants, you can leave your message and question in the chat box, so you can just enhance your participation during our presentation. So let's start with our first presenter, Dr. Jeff Davis. I would like to just mention about his brief bio. He earned his PhD in Education, Leadership, and Administration from University of Victoria in Canada. He previously provided his extensive experiences in various dimensions for education, such as a lecturer in Nagasaki University in Japan, high school teachers in Vancouver, Canada, and sessional instructor in University of Victoria. His specialties include international education, program leadership, and the influence of values and culture on educational leadership. He currently serves as a director of the international education for the Greater Victoria School District in Canada. So, ladies and gentlemen, at this time, I would like to invite Dr. Jeff Davis, and he will deliver his presentation through the video recording. Good afternoon from Victoria, BC, Canada. My name is Jeff Davis. I'm the Director of International Education for the Greater Victoria School District. I'm honored to be here today at the OTEPC International Forum to give a brief talk on our district as a case study around collective leadership. Before I start, I'm just going to get into sharing my screen here for a moment. I just wanted to start off by introducing myself briefly and kind of positioning why I'm here and doing this presentation today for the esteemed members of the conference. I understand there's researchers and educators and in the lovely city of Bangkok. I wish I was there in person. And I will actually be visiting Thailand and Bangkok in end of November and December. So I'm really looking forward to that. But I just wanted to briefly introduce myself. So as I mentioned, I'm the Director of International Education for the Greater Victoria School District. I have been in the education sector for over 20 years. I started out as a high school teacher, physical education and social studies, and also worked at the university level in Japan and the high school level there as well. I've visited Thailand on many occasions for work purposes and worked with schools and educators and the Ministry of Education. And I've completed my PhD at the University of Victoria. What is it now, 7 or 8 years ago, and research interests around relational coordination, servant leadership and followership, and distributed leadership, and a whole host of other interests and that change year to year. But so here's the learning intentions for the day. I'm going to do a brief introduction of the school district to set the context, a brief introduction of the unit or division that I work within, which is the international education realm, and then talk about some examples of collective leadership in the Greater Victoria School District from a district and school-based perspective, and then also discuss our international education mental health strategy for students, and then just finish off with some ideas around potential research on CL in the Greater Victoria School District. I was looking for something in the conference where there was a common definition, but I
don't imagine there is one at this point, and there's many different ways to conceive of it. The umbrella term of collectivistic leadership incorporates various theoretical perspectives such as team, shared, collective, and distributed leadership. These all share the fundamental underlying tenet that leadership roles and responsibilities are adopted by multiple actors in teams, depending on the task at hand. So what attracted me to this definition was the insertion of teams, right? I'm going to talk about that more on a practical, in practice, day-to-day focus in our district. And it's something that has developed over time. If I've been in this district since 2007, and when I started, probably the first 10 years, where there wasn't much talk about teams. It was more individual leaders responsible for units, but now it seems to have moved towards teams. Setting the context around our school district, it's the Greater Victoria School District. We have a number, all districts do. We're number 61, which doesn't make sense because there's 60 public school districts in the province of BC. We have a student population of about 20,000. You know, it goes up and down year to year. 7 high schools, 10 middle schools, and 28 elementary schools, and approximately 3,200 employees, staff, and that. The large majority of that 3,200, I think about 90% would be teachers, which is quite common for a school district. We are the 6th or 7th largest school district in the province, and we're located in the capital city of British Columbia, Victoria, BC, which is a city of about 400,000 people. Highly recommend come visit. It's a great place to raise a family, and you know, it's well known for the post-secondary sector, education, government, tourism. There's a Canadian naval base here. There's a very strong IT sector. Lots to like about Victoria, but much quieter than Bangkok. So getting into kind of the meat of this presentation, 6 examples of teams. There's probably another 6 to 10 examples of team within our district that I could have pulled, but I just pulled these to keep the presentation within time. And these are all formal teams that are well known within our school district, and that individuals and groups and schools and staff and parents rely on for support, expertise to support student success and wellness and achieving their dreams, right? So maybe just starting the first one, the senior leadership team is our key decision makers in the district, made up of educators, and there's one educator for each level, primary, middle, and secondary. This group also includes our CEO, superintendent, and our CFO, secretary, treasurer. And this group works as a team and works across the district with everyone to lead the district, and works closely with our school board of trustees who provide the governance for the school district. So that's the first team, and it's a team that I work with closely, and I'll actually be at a conference with everybody in Whistler at the BC School Superintendents Association conference, which starts tomorrow. And the second team that I'll kind of briefly provide an overview for is our district leadership team. And the DLT, as it's described, meets regularly through the course of the year, and it's made up of departmental leads, directors, typically, in the areas of Indigenous education, international education, information technology, human resources, finance, facilities,
And this group acts as a think tank to support problem solving in our school district. So you have a diversity of thought within this group and come together on a problem or an initiative and provide feedback from many different perspectives. And this group, there would be a large proportion of educators. There's also school-based principals from each level, elementary, middle, and secondary, who are represented on this group, this team. And I've been a member of this team for about 10 years. And we've done a lot of work to support learning in the district. The next team that I'll kind of, as we move into more school-based response and supporting at the school level, is a school-based team. And the school-based team meets regularly, and it's as described, it's key support and expertise within a school where you have a principal and a vice principal, the school counselor, and the inclusive education teacher. Inclusive education is terminology. I'm not sure if it's used in Thailand or not, but it's formally, we referred to it as this area as special education. And the school-based team, knowing from experience with my kids, if kids are needing support in a specific area, the school-based team will meet and they'll review student files and provide advice and expertise on how students can be supported. And there's no dominant voice, it's an inclusive, supportive group that work together to find common ground to support students. The next team that I outlined is the critical incident response team. And this team is again a diverse group of educators, including a district counselor and administrators, school leaders, teachers from across the district who provide prompt support right away, immediately, if there's a critical incident in our school district with any member of this school district family. We have, as I mentioned, approximately 20,000 students and 3,200 staff members. So if there is a critical incident where someone, let's say someone passes away, like a staff member, the critical incidents response team will provide support to the school community and the district community to make sure that everyone is supported and we come through it in a good way. Very important mechanism to support incidents within the district community. Moving into my area, we have an international leadership team, and we have on my team, or not my team, the team that I lead, we have regional specialists who have language and cultural expertise in the regions that they support, including Japanese, Spanish, and Mandarin. And it's a group of educators and other folks and folks in homestay and folks in accounting that work together to lead the team here, provide support to students across the district at all schools, and to ensure that that all goes well for students and families. We look at it that we serve students, parents, schools here and schools outside of Canada, homestay families, agencies that are supporting students, and of course staff in this building. And the last team that I'll kind of provide a brief overview of are the
homestay coordinators. And we have 7 homestay coordinators that provide homestay support to families and students and act as kind of a mediator or a conflict resolution specialist, because as you can imagine, we have lots of students who are between 12 and 18 that are here away from their parents living in homestay, and not to stereotype teenagers, but they're often want to push limits and boundaries, and so homestay coordinators support students and families to find common ground and to adjust to cultural differences on both sides, right? And we have a homestay manager who leads that team very effectively, and we are the largest homestay team or homestay program in Canada, proud to say. So those are just some of our examples of collective leadership where we have these teams and you have different areas of expertise and different, a diversity of thought on each team. So you get in meetings, and I've been in meetings with all of these teams at different points in my career in the district, and you can see it's not one person saying this is what we're going to do, this is how we're going to do it. Everyone is provided the opportunity for feedback, and a lot of the decisions are based on systems and precedents that have emerged in the literature and research. So we're not just deciding what we're going to do that day based on what we feel like. And there is opportunity to meet in person and remotely and by phone call. So it's a lot of what I call GITL, actually, not what I call, but relational, timely, problem-solving communication with these groups. And some are more acute than others in terms of needing to respond immediately, and some are, like as I mentioned, the district leadership team is more of a think tank, if you will. Just more on our international education team and how we're constructed. We have a homestay team, we have an international leadership team, and we have an admissions team. So 3 broad areas that work together to support international students and make sure they have a good experience. And this would be the largest team of this type, to my knowledge, in Canada. And of course, this team, the international education team, works with all the school-based teams in international to support students. At each school, we have a international student teacher advisor and a vice principal contact. And so these school-based teams work with the larger international education team to provide support. And it's quite a good system. And this system has allowed us the capacity to develop a very strong mental health strategy that uses the principles, in my view, uses the principles of collective leadership and to get students quick support for if they're having an acute mental health situation, and so how it would work, as you can see with this flow chart, is a mental health concern emerges, acute student is feeling depressed or very lonely or something along those lines, and then either the school-based teacher advisor or the homestay coordinator would flag this and get an assessment from either the counselor or the international management team. And then at the same time, communication is occurring with the parents. We determine if it's critical, and if it is, then we get a care plan in place. And if it is not, we get a mental health resource and a clinician report from a registered clinical counselor. So this whole approach developed because we had the capacity, because we were working in teams. And this is a public document that we've shared with our board, that we have been asked to share with other districts in Canada, but it works really well to keep students
um, healthy and having success from a mental health perspective. I'm just finishing up here, and my last slide is just looking at future research in our district. Like, again, I did my review of the literature over the summer and found that this concept of collective leadership had a lot of examples in our district and a lot of grip, and I could spend an hour talking about each, but I do think delving deeper into research in our district or other districts on this topic would be really interesting. I would like to review the degree to which leadership roles and responsibilities are adopted by multiple actors and teams. Maybe a multiple case study approach regarding teams in our district to look at the extent to which collective leadership, as defined, is part of our system. I'm stating this as an opinion and as a practical, this is what I see on the ground, but it hasn't been measured qualitatively or quantitatively, and that's probably something that should occur if I'm going to state these opinions. So I would be interested in looking at that, and looking at collaborating with colleagues and educators in Thailand and Bangkok and around the world. But as we all know, there's only so much time in the day, but we endeavor to always continually improving. So I really appreciate the time that I've been afforded today. I think I've gone over time slightly, but I'll stop there and I'll say thank you for the organizers of the conference for having me, and hope to see everyone in Thailand or in Canada. You're welcome to come to Victoria at any time and meet me here to continue this conversation. So thank you very much, and Kap Kun Krap. See you later. Bye-bye. Thank you very much, Dr. Jeff, for your great sharing, even though he cannot attend personally here in Thailand. And I think he shared a great concrete example from his country regarding our topic. And thank you very much once again for your sharing. And our next presenter, I would like to just briefly inform about her bio. She attained her PhD in Comparative and International Education from the Columbia University, and she worked extensively for project management for international organizations such as the Asia Foundation, the European Union, International Labour Organization. Her specialties covered on policy and research, leadership and project management, and she is now an independent scholar, serving her expertise in policy and leadership management. Ladies and gentlemen, at this point, please join me in welcoming Dr. Rattana Lau for a presentation. Please be on the stage. Good afternoon, ladies and gentlemen. Thank you very much for having me today. I'm really honored to be able to share my experiences with all of you. As all the great theorists have introduced the theory of collective leadership this morning, it is agreed that collective leadership is a multidisciplinary, multidimensional, interdisciplinary approach. It built on so many ideas, such as shared leadership, distributive leadership, instructional leadership, transformational leadership. It's all the buzzword that academics and experts try to fly around and try to say that they are all different. But what they have in common is that the belief that leadership is not a one-person job. And I think this is a common denominator that we all agree today. Effective leadership needs to be collective, shared effort for the greater good. And in this presentation, I would like to, In this presentation, I would like to talk about the greater good part of the collective leadership.
We heard so many theories this morning up until now about what collective leadership is. And I would like to identify four characteristics that define collective leadership for you. These are just the common denominators that all these buzzwords have in common. They can be categorized differently, they can be ranked differently up to each theorist's description. One is clear goals and attainable vision. Birkenhoff, Murieta, and O'Neill said, it's all about setting the goal. It's all about setting something high or low, but setting something out there for the whole team to follow. Secondly, collective leadership is collaboration and teamwork. It's not one-man job. There's no Superman and there's no hero. This is questionable. This presentation that I will walk you through today is question whether collective leadership is a unicorn. I'm not just talking about your everyday Superman. I'm talking about a horse that can fly. Because we talk about theories of what we want out of these leaders. And the question is, do they exist? This is the key question that I would like to focus today. Thirdly, when you work in team and you work with a whole group of people in different dimensions and different layers and levels of governance, the most important thing is clear communication. The most important thing next to clear goal is to be able to execute the communication. Professor Alan Walker talked about in and out, top and below communication. You have to talk about inside your school and outside your school. Communicating with the community, communicating with the temple, communicating with the state, communicating with the media, communicating with the parents, communicating with the students themselves. When we talk about the communication, it's not just talk. In today's digital era, it's presentation, is Line, is Facebook, is website, is FaceTime, especially after COVID. All this kind of online communication become heightened in the importance in their schooling. So the third important part of collective leadership is communicating effectively. And last but not least, commitment. This one I will not quote anyone, I will quote me. Commitment is loyalty to your goal, loyalty to your team, and loyalty to your action. And the best communication you can have is not by words, it's not by your presentation, it's the deeds that you do to your schools and your students that matter. So if we talk about collective leadership and compare it to traditional leadership, there are four things that we can think simplifiedly. One, the will of the organization is different. If you are collective leaders, you think of an organization as systems, as Professor Huai talked about systems. It's a living thing. It's move and morph, and there is an ebbs and flows that goes in and out of the system. But if you are a traditional thinker, collective leadership is static, fixed, something that cannot be moved and cannot be challenged and is not flexible. And like Professor Brian talked about vigility, this is like if you are a traditional leaders, there's no such a thing like vigility. Everything is fixed, set in stone. Secondly, structure. If you are a collective leader, your structure is flat of connected networks, of different nodes of organization connected together in the society. But if you are a traditional leader, your hierarchy is the most important thing. This is what we have known for the past 100 years, of principles on top, and then everyone else follow. Not below per se, but you know what I mean. And the last and important thing is, when you are a collective leader, you believe everyone is capable of making decisions for themselves. Everyone is able and opinionated and ability to voice their opinion. But if you are traditional leaders, you think they need to be told. Is that the kind of system we are living in Thailand right now? That everything needs to come from the Ministry of Education and trickle down the layers of different levels? What kind of leaders are we breeding in the society at the moment?
There are zillion of writings about leadership, and this quote by Dr. Thirapat Gulopat, who is sitting in the front here today from Chulalongkorn University, and Professor Philip Harlinger from Mahidol University said, captured my attention. Learning-centered school principle. They didn't call it collective learning leaders, but they call it learning-centered school principle. Would work to develop a learning vision for the school, clear goal. Inspire and motivate teachers to engage in learning, action. Provide collaborative settings and resources for teachers to learn and to act, and they themselves act as a role model for the society. You flip to leadership, then you can pick any quote you like, but this one hit home for me because it's combined theories and practice, speaking not louder than action. And then you have to provide the important part in this is resources. When you are leaders, if you have no teeth, you aren't leaders. Or is it right? Does leader come with resources financially, human resource, infrastructure, supplementary assistance, or leaders can be just anyone? This is a question I would like to pose to all of you. In today's presentation, I'm focusing on specific case example. For the past 4 years, I have worked with MCOT HD, Channel 9, to search for the unicorns. Unicorns is a short term in this presentation as exceptional leaders, collective leaders, instructional leaders, anything that you name, good leaders. I call them the unicorn, in short. For the past 4 years, Channel 9 and I have gone throughout the country to search for the unicorns. And we have produced more than 50 episodes of best practices school around Thailand. We went to the hilltops in Nan. We went into the hill tribe area in Lamphun. We went to the deep rural area in Mahasarakham. We went to the south. We went to the Kanchanaburi. We went to the borders with Thai Myanmar in Sangkhaburi to search for good leaders. And I will not shock you that I said, with the 4 years of experience on the ground, we have found a lot of them. This is contrary to the general belief that Thai education is bad. I'm standing here defending Thai education. That is not negative in everything you look at. It's not low ONET, it's not low PISA, it's not bad leadership, it's not lazy teachers, it's not corrupted principals. Negative connotations have surrounded Thai education, and I'm here to break them with 3 examples. The first example, Thai Post our documentary and said, Huai Tom School in Lamphun uses Bawon in education management and Examiner School on the north. Every time, let me give you a background. Every time we go on the documentary, Kun Prapan Singh Chong, who's sitting in the front here today, will write an article about our action on the ground. And he has been able to reach more than 100 news outlets around Thailand to promote our documentary. So Thai Post picked up on our documentary and said, Huai Tom is a Bawon school. What is a Bawon school? Ban Wat Rong Rian, right? So this school, there are so many great things about these schools, but what I want to highlight about Huai Tom is that Huai Tom is a school situated in the deep north, rural areas, deprived. Deprived is a shorthand for poor. When I want to say deprived in this presentation, let's replace it with poor. But poor is a mean word. No one wants to be poor. Even if they are poor, they don't want to be called poor and stupid. So we call them deprived, like the unicorn. They're the unicorn and they're deprived. I like English, and I don't mean to be an English teacher here, but let's get an effective communication with all of us. The school here is really deprived with 2,000 current students. None of them speak Thai as a mother tongue. All of them speak Pakayo as a mother tongue.
The school's teachers come from all sorts of provinces in Thailand. They are diverse, 76 of them, and 5 extra teachers. The school's principal is a very smart, visionary man. In order to unite his people and his teachers, he set the meeting at the temple. Because everyone goes to the temple and everyone respects Kru Ba Chao Chaya Wongsa Pathana. There is something that unites all of them. So instead of having meetings at school ground, he hosts meetings at temples and let the temples lead the conversation. So in this sense, the leaders aren't the principal. The leaders are the abbots at the school. But he, as he is an educator and he is a visionary man, Dr. Tharathon Tanti Vipongtakul said to me, there isn't Ban Wat Dong Rian. The reality is Ban Wat Rat Dong Rian. Because the state, all of you sitting here, matter. You matter in the lexicon and the equation of good leadership. You are the provider of financial resources. You are the regulators. You are the administrators. And he said, with temple alone, you cannot move the mountain. But with the help of the state in education service areas, you can move a lot of mountains together. And one of the mountains that had moved this is a good example. The school is really run down. It's really old. And the roads are broken. It's estimated that 600,000 baht has to be spent in order to build one road in the school, and the school has multiple roads because the school is really big, but not many fancy buildings. The school principal told the abbot, and you know what the abbot did? He bought the materials, and then he mobilized local people around the village to help give the labor for free. So now the school has brand new roads without paying a cent. I'm saying here, temples isn't just your financier. Temples is your uniter. And I'm not here to convert anyone. I'm just here to stating the fact that when you work with local actors, maybe it be Muslim temple, Muslim mosques, Christian churches, or Buddhist temples, those are your actors that you're working with. So apply this logic in your context. What I love about this school is that they are not just all go it alone. The school becomes strong and independent, and with 76 teachers, they mobilize the teachers to help 32 small schools in Lee district. So because they have abundant teachers based on the ratios that the government has given, they rearrange the timetable to help the small schools. Thailand is defined by the problem of small school. If we cannot solve the issues of unequitable distribution of resources, what are we doing here? And this school is local problem for local solution. They use the existing teachers, they don't pay anything more, they just rearrange the timetable to be able to send the teachers to help the small school. And this picture is a picture of Karieng Phon Pa, where 300 students venerate Kru Ba Chao Chaya Wongsa Pathana and invite 32 schools to witness their tradition. This is local curriculum. This is local empowerment. The second school I would like to talk about is in rural Mahasarakham. We all know the problem of small school, not enough teachers, not enough infrastructure, not enough lunch money, not enough of anything. But what this school, Kampi Lao Ka Jalern Sin, has more than enough is a dream to excel. The principal, Supaphon Lamahai, has worked tirelessly with the community to fundraise. And she wanted to do two things. One, local curriculum. This is a very deprived area of Mahasarakham, but the local actors are very good at textile. So the school principal introduced local curriculum by asking the local
textile producers to teach the students textile production. Give them the skill and empowerment they need to feel confident about themselves. Surely on top is the My Maths competition. I said they lack a lot of things in this school. They don't have enough of anything, but what they have enough is the dreams to excel and go high. The students, they don't have good role models because most of them stay with their very old, poor grandparents, where their parents migrate to other areas of Thailand. They rely on the schools as a playground. They rely on the school as a space to learn and be happy. And the principal introduced My Maths to them. One school does not have the ability to introduce My Math competition because there's not enough students. So what this school does is call up 15 other schools in the district, all of them are small schools, and organize My Math competition among 15 schools. 150 students gathered together, hungry to excel in math. I've been in education for 15 years, but I never seen anything as simple as a 7-year-old wanted to champion the competition. The price of the competition is 300 baht because they don't have a lot and they play with what they have. But the student who won the prize said to me, PM, I will take my parents to eat shabu tonight. Shabu costs 99 baht each buffet. We will eat until we die. And I will have 3 baht left for my rainy days. 3 baht. That's what he counted on. Endo becomes my hero. And for me, he is a collective leader. This is the picture of the competition. The last school I would like to talk about is Principal Pavina Pumpuang. It goes similar to Kampi, but it's different resonance and it's different context. This is in Rayong. The school hosts Cambodian migrant workers, so you can imagine how difficult the situation is. This is their classroom. They don't have enough teachers. So they create competency-based curriculum by taking students to the markets and ask the students what they learned from going to the markets with their parents. This is a beautiful picture that I find comforting, that in light of darkness, there is hope. They created different curriculum based on local production line, based on local fishery culture, based on local agricultural production. And I feel if we have the will to learn, there's always a possibility. This is the students who want to become chefs. So this is the grade 6 students who try different recipes of hoi jaw or the crab meatball. I try to explain this in English, but let's stick it with crab meatball. They come up with different recipes to compete against each other. Again and again, he said, we will perfect it and we will go very far. For me, leaders aren't just someone on top. That's the common sense. But it's not a common sense enough that we acknowledge it. Before I end today, I would like to ask, where are these unicorns in Thailand? I'm sure there are a lot of them, but we don't talk a lot enough of them. We talk about the bad apples that rot. We don't talk about good schools that excel in light of limitation. And the question that I ask all of you today is what kind of environment do we need to raise these unicorns? You are our state actors. What kind of legal structure, what kind of financial rubrics, what kind of QA situation you give to these unicorns matters to the learning of the students. Before you walk out of here today, ask yourself, have you done enough to raise the unicorns? Francis Fukuyama said, a society that excels is a society of high trust society.
Even if I am an optimist on the unicorns, I'm the pessimist on the Thai state. The Decentralization Act has been talked about for 20 years. Nothing goes anywhere. We don't decentralize enough. We don't distribute enough. We don't share enough. We don't empower enough. And how can we empower all of us to empower other people in order for all of us to become unicorns? So these are the references I used for this presentation, and thank you for your attention. Thank you, Dr. Rattana Lau, for her insightful and inspiring presentation. I like the word that she mentioned, collective leadership is not a one-man job, but it's a collaboration among people, students or communities. And also, catching up from her presentation, collective leadership, everyone is able to make decisions. And in Thailand, she raised some ideas and example that the student or people, they are like a unicorn waiting to be found and exports. And leadership, collective leadership in Thai education is about to collaboration between home, temple, church, or the state and school. And also there needs a local empowerment. Thank you very much, Dr. Lau, for your great presentation. And next, I would like to skip to our next presenter. He is a school director from Huai Samakkhi School from Chiang Rai, Thailand. He is well known as a key education developer who drives a success of education among teachers, students, and communities in the remote area in the north of Thailand. He introduces and applies a concept of collective leadership into practice and inspire teachers and students to ignite their leadership perspective and mindset towards a concrete educational achievements. So let's learn from his lesson, everyone. Please welcome Dr. Supachoke Piyasan, a director from Huai Samakkhi School, Chiang Rai. Please welcome to the stage. Normally we don't speak English in the meeting ผมน่าจะพูดภาษาไทยมากกว่าต้องขอบคุณก.ค.ศ. ที่ให้โอกาสมานำเสนอนะครับ Okay, we begin with some slide of the role of collective leadership. I'm really honored to be here to share my experience, some lessons learned from the school as the role of collective leadership. I am Supachoke Piyasan, the school leadership, the school principal from the north of Thailand. Before I'm sharing some experience, I would like to give you some information and the school context. Here is the location of the school. It is in the north of Thailand with diverse youth tribes such as Lahu, Akha, Lua, Chan or Thai Yai, and also Yunnan, Chinese Yunnan. So the situation in the school is about the multicultural of learner. The school has divided into areas. The first one is the primary school, which include kindergarten through grade 6 with 154 students and 11 teachers. And the second one is the secondary school, include grade 7 through grade 12 with 250 students and 21 teachers. So this is the school goal that we have collected from the stakeholders in the area and also the community. They want their children
to become a good citizen. But when we talk with them, how about good citizen? They give me many characteristics of the student, such as the responsibility, creativity, focus, or moral, or love of learning, observant, leadership, problem solving. So, with the stakeholder expectation, it makes me feel sometimes I feel very worried about the expectation. But we have to do our good job. So I and the team try to developing some approach to use in school. We use the contemplative education, or somebody known as Chitta Suksa, in every class. Therefore, make them more focused and developing the characteristics of the student, maybe about the moral, the social environment, and awareness. And then we promote the task-based learning in grade 1 to grade 3 for address the language issue. That you have seen there many hill trap, diverse of hill trap in my school. So the multilingual is the problem that I have to point and try to find the solution to developing the language. We also engage the teacher to use the thinking tool. The thinking tool is just for developing the critical thinking and analytic mind for the student. And also integrate the lesson study and professional learning community together for developing the teacher skill and for sustainable development. And you can see the point that we focus in the kindergarten is the Montessori method. And then after that, in the compulsory education, we use the project-based and the problem-based for learning. And we offer the vocational education in the higher secondary level. So when you see the school situation or school context, it is quite complex and made me feel quite difficult to work. But we have to do as the leader of the school. This is, we have learned from the university, or some has learned from the training course for leadership. They often say, if you want to be a good leader, you have to inspiration, you have to clear goal, good example, clear communication, and so on, everything. And then McGannon said, leadership is an action, not a position. But there are many tasks in school that we have to do. The question is, what is the important action that we should do? Here is some action that I would like to share for everybody. Maybe it's useful for Thai context. I don't know for other countries it work or not. Somebody said in the morning we have to change some structure, right? And this is the structure that have changed, that have transformed the hierarchical structure to the flat structure. When you go into the school, most of school in Thailand, we use the structure like this. We have the principal in the top, the assistant, and the heads of the department, and so on. But when I transform the structure into which I call family tree, let's feel comfortable for the teacher to share their idea, and also brave enough to share when we try to talk together in the meeting. So when we do it like this,
the ownership has given to the teacher. They are one of our family, not just the worker or something that we feel. This is another way that I try to let them to refreshing and brush up the school activity in each year. And when we give them the opportunity to reconsider the school activity and the school vision every year, so the responsibility and decision making are shared among the group of teachers rather than being concentrated in a single individual. It also promotes sense of ownership and accountability through the theme. But I found the technique is the paper, the two color of paper that you have seen in the picture. Before you want them to brainstorming, you should give them a small piece of paper and then let them write down before they're speaking or give a dialogue. This is a very powerful method for them to brainstorming, and we can gain many perspective from our teacher in school. Besides the activity, I have invited the school committee come to join the school. The school committee, as we know, include the teacher, the parent, and all the stakeholders. When we invite them to join to look into the classroom, this is the classroom visiting, and also in every class. So when they're coming to join the school, they could understand the situation both in classroom and the school. And after that, we are going to sit around together and share the idea, and we try to let them give us the suggestion. Then, when in this situation, the role of the collective leadership is just listening carefully, because they have gained many viewpoints from them. Sometimes you can see the special time for the leader to take action. This is the Chinese New Year, because in my village we have the Chinese, the Yunnan Chinese. So I create the morning tea for grouping them and let my teacher to join and talk together with the community. This share our idea and also let them more collaborative. By the way, we also do the leadership camp for the student every year. In this picture, you can see the teacher tell the student to brainstorming and come up with some agreement, and they empower the student to take on action role in various school activity. The PLC or professional learning community in school is the very important activity that I appoint. The principal can be promote the culture of continuous improvement and learning by do the professional learning community. This approach is fostering an environment where often communication is encouraged and valued. The teacher come and work together and share their plan, the lesson plan or the idea in their class. In the beginning, it should be start with the principal. We should take a role as the facilitator of the team, but after that, we can transform our role of collective leader to the teacher.
Another one is about the lesson study and to observe class. This is the timetable for the teacher. So you can see the blue one is about their free time. So for me, I try to look at the similar free time of my teacher and let them, grouping them in a group and let them look into the other class and come back with the analysis of each class. We integrate two approach for this activity. The first one is about the lesson study, and another one is professional learning community. So after that, we walk back and let somebody in the group to be the role of facilitator. Then if we work like this, they will feel more collaborative, and the responsibility and also the accountability of working has transformed the leader to everybody in the school. Here is some group that I conduct at the school. That I said the leader tasks and responsibility are distributed among the multiple members, promoting a sense of ownership and accountability through the team. Look into this picture. This is the time for observe class. We encourage the teacher to observe classroom and sharing the idea after we finish the class. This is the way we support the 21st century skill that we said we have. And the school environment feel comfortable, feel safe, and they're brave enough to share their idea. The last one is about this book. I haven't got read it already yet, but somebody summarized that maybe about the collective leadership. They say that the collective leadership is not about control, but about enabling others. All the collective leadership is a shared responsibility, not one person show that somebody has said. The collective leadership is not about title or position, but about behavior. So Dr. Rattana said, where is the unicorn? I think there are many people here are unicorn, and we not one person show. The third one is collective leadership is about behavior, right? And we awareness that the collective leadership is not about command, but about inspiring. For Thai context, it is very difficult to do. Somebody talked with me this afternoon about how to be the leader because his school is very big and there are many teachers in his school. So I said, sometimes we have to make ourselves too smaller than we think. The collective leader is not about being perfect. This is very important. We are not perfectly, but our team is very perfect. So we have to work about being authentic. And the leadership is not about micromanaging, but about empowering others. And the last one, the collective leadership is not about taking credit for ourselves, but about giving it away. This is just a small, simple action that we can do in our school for to be a role of collective leadership that can support the student. Thank you very much for the opportunity to give me to share with you. Thank you.
Thank you very much, Dr. Supachoke Piyasan, the school director from Huai Samakkhi School. From his presentation, we learned that the school context of his location is located in the north of Thailand, comprising diverse students, original background, and the ultimate key that he introduced is to promote students to be a good citizen. And also his practice is to enhance students respectively from their levels with from basic skill introduction into the advancement of challenging skill. Also, the elaboration of his presentation emphasized that participation of parents, stakeholders, and communities can help improve the leadership skills by providing suggestion of feedbacks to the school teachers or students, and also to facilitate more lesson learned towards a successful collective leadership. The school also provides many activities, for example, PLC, to share and exchange among individuals' ideas for teachers, which helps them another way to improve the quality of education. Thank you very much for your presentation. And we won't have a break for this afternoon session. Please feel free to take your own coffee or snacks for this afternoon session. And I would like to mention to our online participants who are watching us through our live streaming on OTEPC official and also ALTV and Starfish Labs live stream. Please feel free to send us the question or feedback or comments, sharing with us your idea regarding the collective leadership topic. And next, I think everyone is looking forward to the next presenters. I would like to just, briefly inform everyone about her background. She is a highly capable school principal of a small primary school in Vientiane. She works with teachers, parents, and community to improve students' achievement. She is involved in writing textbook for Lao language and mathematics for primary level students in Lao Pedia. With her extensive experiences, we are excited to learn from her, Mrs. Khounvilay, on how you improve a quality of education in your home country. Let's explore from her presentation. Please welcome Madam Khounvilay on the stage.ให้ครูเขาเก่งๆถ้าครูเขาเก่งแล้วบ่แม่นว่าในครูเรียนเท่านี้แหละเป็นตัวแบบผู้หมู่ใดเลยก็โรงเรียนอื่นภายในเมืองนอกเมืองต่างเขตก็บ้านมาเอาโรงเรียนมาเอาได้แต่บ่ผู้มาเอาแล้วได้ไปแล้วก็ยังมีขนาดเรียนมากขึ้นเวลาย้ายมาจากโรงเรียนสุปหลวงที่ว่าเคยสอนอยู่ค่ะเลยมาเป็นบริการที่นี่เพราะว่าคุณบอกว่าอันนี้บ้านเจ้าเองจะต้องมาพัฒนาบ้านตัวเองตัวยึดบ่อยากมาเลยคิดว่าสิเฮ็ดได้หรือบ่วะก็เลยตัดสินใจว่าไปลงเมืองบ้านตัวเองได้หรือบ่ได้ก็ต้องสู้แต่นั้นก็มีเทอละน้อยแล้ววิชาการนี้ก่อนจากที่ยังเรียนแล้วนี่เคยตั้งขึ้นมาบ่เคยได้นักเรียนเก่งมาสอนเขาสึกนักเรียนเก่งขั้นเมืองได้ต่อจากงานพ่อนักเรียนรู้สึกตื่นตัวโอ้โรงเรียนThongkangจังซั่นจังซี่อย่างเขาเจ้าก็เอาลูกเขาเจ้ามาจาก118คนทำอิดได้มาเพิ่มขึ้นจนฮอด360แม่นสำหรับยุคนี้นั้นเขาเรื่องวิชาการเป็นหลักวิชาการนี้เป็นเขาต้องเอาครูฝึกครูนี้ซะก่อนถ้าครูเขาเก่งนะส่วนนักเรียนก็เก่งได้เรื่องครูเขาเนาะผู้ใดถนัดห้องใดหรือว่าความสามารถของผู้ใดอยู่ขั้นใดเขาจับครูหันใส่ให้ถึงห้องผู้ที่ว่ามีความสามารถสูงได้เขาจะใส่ป .4 ป .5 ยกตัวอย่างครูที่ว่าออกไม่หรือว่า5 ปีนี่ตรงซื้องามแด่อ่อนน้อมอย่างเงี้ยหาจัดนักเรียนหักส่วนหลายนี่ครูป .1 ครูป .5 ต้องจัดครูเอาเก่งใส่อยากรู้ว่าเป็นอย่างครูเฮานี่มีความรู้ความสามารถขึ้นเรื่อยๆย้อนว่าเฮาฝึกคือเฮานี่ได้ไปเฮ็ดเวียกนำกระทรวงศึกษาเนาะเฮาก็ได้ไปเรียนรู้นำเขาเจ้าหลายอย่าง
อีกอย่างหนึ่งเขาก็ได้ไปเป็นวิทยากรให้ครูต่างแขงเขาไปเบิ่งสภาพระหว่างครูต่างแขงเขาจะเฮ็ดแนวใดบางสิ่งของต่างแขงเขาจะก็เฮ็ดได้ดีกว่าเขาต้องเอาของเขาเจ้ามาหาในครูเขามาปรับแล้วเขาก็มีการฝึกครูเขาเรื่อยๆเนาะครูเขานี่ได้รับตำแหน่งวิชาการครู5 คนถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุดของครูทั่วประเทศในครู7 คนที่ได้ตำแหน่งวิชาการครู5 คนบอกว่าพวกเจ้าทุกคนนี้พวกเจ้าต้องเฮ็ดได้คันคนเก่งพวกเจ้าก็ต้องเก่งคือค่อยบอกจะพยายามสอนในครูตลอดกระตุกสุกยูเขาเจ้าตลอดสิ่งที่ท่านประธานมูลนิธิเนี่ยพาเราทำเนี่ยคือของเราเองเราต้องการให้คุณครูน่ะมาเรียนรู้ร่วมกันแล้วเธอกลับไปทำงานให้ประเทศของเธอเริ่มตั้งแต่คุณครูคุณวิไลได้รางวัลแล้วเรามาเยี่ยมที่โรงเรียนนะคะเราก็มีความประทับใจมากเราจะเห็นมิติของการพยายามทุกอย่างที่จะพัฒนาครูและจะทำให้คุณภาพชีวิตของครูของตัวเองเนี่ยเพราะเขาคิดว่าถ้าเมื่อคุณครูมีความสุขมันจะส่งไปถ้าจะให้เด็กมีคุณภาพเนี่ยครูต้องมีคุณภาพจันอยากจะให้คนที่ทำงานร่วมกันเนี่ยได้พัฒนาด้วยเพราะว่ามันจะได้ช่วยทำงานไปด้วยกันมีกระบวนการมาเยี่ยมและติดตามเป็นระยะอันนั้นก็เป็นทุนเดิมที่มีกระบวนการทำงานมาหลังจากโควิดเนี่ยเราเริ่มใช้เวทีวิชาการเนี่ยเป็นเวทีของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะพลังครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีถ้าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยแล้วโดยใช้บุคลากรที่ประเทศไทยมีความเข้มแข็งแล้วก็มาร่วมแลกเปลี่ยนแล้วมีประโยชน์กับเขาเนี่ยเราก็น่าจะมองภาพว่าเราจะขยับเป็นกิจกรรมอื่นๆต่อไปได้ในอนาคตค่ะเจ้ามีน้ำใจฮักอาชีพมันเป็นการกระตุ้นให้ในการเฮ็ดเวียก1ได้สร้างคน2มาด้วยให้คุมดีเนาะสร้างเด็กน้อยเห็นเด็กน้อยเสิ่งได้ก็มีหลายคนที่ว่าเฮ็ดเวียกนำกระทรวงอีกเนี่ยแล้วก็หลายคนเอาลูกกลับคืนมาเฮียนเอื่อยเขาภูมิใจเด็กน้อยนะเก่งทุกคนเก่งเป็นคนละด้านเขาต้องได้เว้าแบบนั้น All right, thank you very much for the presentation. And now I would like to invite Madam Khounvilay, our next presenter on the stage. And she is Princess Mahachakri Sirinthorn recipient. And also her presentation will be delivered in her local language. For our foreign audiences, please feel free to use your receiver for the simultaneous interpreter. ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเนาะที่ว่าได้ขึ้นมานำเสนอแล้วก็คือแลกเปลี่ยนบทเรียนนำคณะครูด้วยกันเนาะข้าพเจ้าในนามผู้อำนวยการเนาะก็ขอแลกเปลี่ยนบทเรียนนำพวกท่านทุกคนถ้าหากว่ามีอันใดบกพร่องประการใดก็ขออภัยนำเด้อก็ขอแนะนำตนเองเนาะข้าพเจ้าชื่อคุณวิไลเคนกิติศักดิ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนประถมสมบูรณ์ทงกลางเนาะประสบการณ์ในการเป็นผู้อำนวยการของข้าพเจ้าก็ได้มาแล้ว27 ปีเนาะและชีวิตในการเป็นครูสอนก็แม่นอยู่ใน47 ปีฮอดปีนี้เนาะสำหรับจรรยาบรรณของครูเฮาเนาะจรรยาบรรณของครูเฮาจะมีอยู่ว่าฮักอาชีพครูมีความซื่อสัตย์เนาะฮักแพงผู้เรียนแล้วก็เป็นแบบอย่างนำหน้าพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาสำหรับหน้าที่ของผู้บริหารเนาะอยู่สปป.ลาวก็คือสิ่งที่ข้าพเจ้าเฮ็ดมาในระยะ27 ปีเนาะอันที่1เนาะมันจะมีอยู่8หน้าเวียกของผู้อำนวยการของสปป.ลาวเนาะ1ก็เป็นเวียกวิชาการเวียกวิชาการนี่เฮาจะเฮ็ดอย่างใดเนาะ1ก็คือว่ามีนิเทศการสอนให้ครูเนาะแล้วก็จะนำพาครูหันสร้างแผนการสอนประจำอาทิตย์ประจำเดือนประจำปีจากนั้นก็เม่นนำพาครูแต่งบทสอนแล้วก็ผลิตสื่อการเรียนการสอนในแต่ละขั้นและท้ายเดือนมาผู้อำนวยการก็ต้องนำพาครูหรือว่าต้องให้ครูทุกชั้นสรุปคะแนนประจำเดือนมาให้ผู้อำนวยการต้องผ่านคะแนนประจำเดือนให้ทุกห้องเริ่มแต่ห้องป.1จนจำป.5ผ่านมาเขาจะได้เซ็นปึ้มสอบเสียงนักเรียนทุกเดือนนึงก็จะประมาณ300 กว่าคนที่ว่าเขาได้เซ็นแต่2 ปีมานี้เพิ่นจะใช้เกณฑ์ประเมินแบบรูบิกฉะนั้นเขาจะบ่มีปึ้มสอบเสียงเนาะ
นอกจากนี้เราก็ต้องได้จัดตั้งการบำรุงนักเรียนที่อ่อนในโรงเรียนของพวกเราเคียงคู่กับนักเรียนอ่อนพวกเราก็ต้องได้จัดตั้งการบำรุงนักเรียนเก่งเพื่อไปสอบสิ่งแข่งขันกับโรงเรียนอื่นๆในขั้นนครหลวงเวียงจันทร์และระดับประเทศ2แม่นเวียกงานบุคลากรเนาะบุคลากรในโรงเรียนของพวกเราก็คือที่ท่านเห็นในรูปเนาะจะมีอยู่จำนวน7คนแต่นักเรียนได้ว่าไปแล้วว่า300กว่าคนก็สู้จนถึงที่สุดนั่นแหละแต่ละมื้อในครูนี่ก็ถือว่าอ่อนแหงเนาะเพราะว่ามันสรุปแล้วก็ห้องนึงก็50ปลายคนขึ้นเมื่อเนาะในเวียกบุคลากรนี้นึงเราจะแจ้งจำนวนครูที่มีทัศนคุณสมบัติเนาะที่จะเหมาะสมต่อการเฮ็ดเวียกต่อไปในโรงเรียนของพวกเราต่อศึกษาเมืองหรือภาคส่วนที่เราขึ้นกับเนาะถ้าผู้ใดคุณสมบัติบ่ดีเราก็ต้องรายงานให้เพิ่นได้พิจารณายกย้ายไปบนอื่นบ่หรือว่าเพิ่นจะเฮ็ดแนวใดมีวิธีแก้ไขช่วยเฮาเนาะ2เลยแม่นเฮาต้องจัดครูเข้าห้องตามความสามารถเนาะผู้ใดสามารถสอนห้องใหญ่ได้เนาะผู้ใดอย่างที่ว่าต้องได้เบิ่งห้องน้อยปน้อยๆคือป1ป5สิเนาะคือข้าพเจ้าเว้าไปผ่านมาว่ามันต้องได้จัดครูที่เก่งเข้าไปสอนห้องป1แล้วก็ห้องป5เพราะว่าอยู่ลาวเฮาละนักเรียนจะบ่ฮอดป6จะแต่ฮอดป5แล้วเขาจะเส่งจบชั้นประถมในต่อไปเขาก็จะไปเรียนต่อชั้นมัธยมม.1เลยแบบนั้นและอันต่อมาก็คือต้องส่งครูไปยกระดับคือครูของโรงเรียนพวกเฮานี่ธรรมดาครูสอนประถมนี่จะมีชั้นต้นชั้นกลางเนาะแล้วก็ชั้นสูงในโรงเรียนของพวกเฮานี่ได้สุกยูไปเรียนหมดทุกคนไปตอนใดไปภาคค่ำภาคตอนแรงที่ว่าเลิกจากโรงเรียนมาแล้ว4 โมงสุกยูครูเฮาไปเรียนเลยได้จบชั้นสูงหมดทุกคนเนาะโรงเรียนของพวกเฮานอกนี้เฮาก็ต้องได้เบิ่งครูเนาะส่งครูไปเรียนต่างประเทศสมมุติว่ามีทุนมาก็ต้องได้ส่งครูไปแล้วก็ต้องได้ปฏิบัติการย่องยอเลื่อนขั้นเงินเดือนเนาะหรือมีสิทธิ์ยกย้ายครูไปบนอื่นใดเนาะตรงนี้ก็เป็นเวียกของพวกเขาและในนี้ในเรื่องบุคลากรนี้ข้าพเจ้าก็เคยได้พาครูในโรงเรียนท่านได้ไปทัศนศึกษาอยู่จังหวัดศรีสะเกษ2 โรงเรียนแล้วก็ไปสกลนคร2 โรงเรียนไปขอนแก่น1 โรงเรียนแล้วก็มาเรียนการแยกขี้เนี่ยอยู่โรงเรียนลุงอรุณเธอ1เนาะไปก็ไปเป็นทีมบ่แม่นว่าสิไปแต่หัวหน้าได้พวกเขาเฮ็ดเวียกเป็นทีมเนาะหัวหน้าไปใส่ลูกน้องก็ต้องไปนำ3เป็นเวียกกิจกรรมนักเรียนเนาะสำหรับเวียกกิจกรรมนักเรียนนี่ผู้อำนวยการต้องร่วมมือกับครูแล้วว่าออกแบบนักเรียนนี่ให้เขาเจ้าเฮ็ดอย่างใดเนาะยกตัวอย่างมีกีฬามีแต้มเนาะแล้วก็มีศิลปะการฟ้อนการร้องเพลงจังซี่นอกนี้จะมีการออกแห่งงานเนาะออกงานแล้วเฮายังได้มีสวัสดิการในการช่วยเหลือนักเรียนเช่นนักเรียนนอนห้องหมอเป็นไข้บ่หรือว่านักเรียนเสียชีวิตอันนี้ครูเฮาก็ต้องได้ไปเนาะสำหรับกิจกรรมต่างๆนี่เลยแม่นเฮาจะต้องส่งเข้าแข่งขันขั้นเมืองในเวียกกีฬาสิไปแข่งขันเตะบาสบ่เตะกระต้อบ่ตีบาสอย่างสิเนาะแล้วก็ไปแข่งขันกันฟ้อนเข้าใจเนาะฟ้อนเนาะแล้วก็ต้องไปแข่งขันเต้มฮูบจังซี่เด้เนาะตัวนี้และส่วนโอเฮงานนี้เป็นนักเรียนเฮ็ดเองเมื่อเพราะว่าโรงเรียนของพวกเฮาบ่มีพานลงครูเลยนักเรียนต้องได้เฮ็ดเองตัวนี้เนาะที่4นี่แม่นเวียกห้องการและการเงินอันก็เป็นเวียกผู้อำนวยการคือกันเฮาต้องเฮ็ดบทรายงานเนาะส่งบทรายงานให้ขั้นถึงทุกเดือนแล้วก็ต้องเฮ็ดบทสรุปการเงินของโรงเรียนให้ในครูทุกคนรับทราบอยู่โรงเรียนของพวกเราจะบ่มีว่าอันนี้ผู้นี้ต้องเฮ็ดเวียกการเงินโดยเฉพาะเวียกการเงินก็เป็นเอาในครูโรงเรียนเฮาหั่นแหละอาจจะเลือกเอาผู้ใดผู้หนึ่งในโรงเรียนมาเฮ็ดเวียกการเงินซอยเนาะบางครั้งก็ผู้อำนวยการกับผู้นั้นสมทบกันแล้วก็ซอยเวียกกันเอกสารขาเข้าขาออกก็ต้องเก็บเมียนอย่างเป็นระเบียบคือที่เห็นในรูปเนาะแล้วก็สำคัญและมันต้องแสวงหารายได้เนาะมาสนับสนุนแล้วก็ประชาสัมพันธ์โรงเรียนของตนให้ชุมชนได้รับทราบอย่างเป็นระยะเนาะอันที่5แม่นเวียกอาคารสถานที่สำหรับเวียกอาคารสถานที่นี้พวกเราต้องมีการออกแผนบำรุงรักษาโรงเรียนอาคารเรียนหัวส่วนดอกไม้ส่วนครัวเนาะซ่อมแปลงห้องเรียนห้องพักครูห้องน้ำให้แข็งแรงและก็ใช้ได้อยู่ตลอดเวลาจัดครูให้ทำความสะอาดล้างห้องน้ำในครูก็ล้างเองฮอดผู้อำนวยการก็ได้ล้างห้องน้ำให้นักเรียนคือกันเนาะตัวนี้โรงเรียนต้องมีสิ่งแวดล้อมดีทุกๆวันเนาะจัดบอลลิ่นให้นักเรียนตามความสามารถโรงเรียนของพวกเราเดินบกกวางอาจารย์
แต่ว่าก็สามารถจัดสรรให้เขาเจ้าได้มีบอลลิ่นโดยที่ว่ามีครูเป็นผู้เบิ่งแยงเนาะบ่ให้เกิดอันตรายเด้เพราะว่าเดือนเฮียมกับเดือนสีมังเนาะคันลมด้วยนึงก็เป็นเจ็บโลดอันที่6แม่นำเวียกองค์การจะตั้งมหาชนแต่ทางนี้จะมีหรือบ่ข้าพเจ้าก็บ่ฮู้แต่ว่าบ้านเฮามีเนาะองค์การจะตั้งมหาชนหมายถึงว่ามันจะเป็นองค์การของสาวนุ่มเนาะอยู่ในเฮียนจะมีสาวนุ่มเฉพาะครูเนาะแล้วก็มีแม่หญิงก็คือสหพันธ์แม่หญิงมีหน้าที่ดูแลเด็กน้อยจังซี่กรรมบาลจะมีดูแลเบิ่งว่าโรงเรียนความสะอาดหรือว่าชีวิตการเป็นอยู่ของครูสิเนาะแล้วก็อันใหญ่สุดละแม่นองค์การจะตั้งพรรคแต่ว่าอยู่ลาวมีพรรคเดียวได้อาจารย์เนาะโรงเรียนเฮาก็เป็นหน่วยพรรคนึงที่ขึ้นกับห้องการศึกษาธิการเมืองเนาะกองประชุมพรรคเพิ่นสิจัดกองประชุมพรรคใหญ่ในระยะต้นปีหน้าแต่ว่าทุกหน่วยของโรงเรียนหรือองค์การจะตั้งต่างๆก็ต้องได้เฮ็ดเวียกของตัวเองสำหรับหน่วยพรรคของเฮาเนี่ยหาก็แล้วว่าง2 อาทิตย์ผ่านมาเนาะเวียกที่7แม่นเวียกพัวพันชุมชนเนาะสำหรับพัวพันชุมชนนี้เลยแม่นเฮาจะให้ความรู้ชุมชนเส้นการให้ความรู้เกี่ยวกับการรักษาน้ำเนาะค่าต้านยุงลายจังซี่นะบ่ให้มีน้ำขังเนาะแล้วก็อันอื่นๆที่ว่าเฮาพอให้ความรู้ทางชุมชนใดเส้นกันแยกขี้เหยื่อกระป๋องอันใดขายได้ขายบ่ได้เฮาจะสอนนักเรียนและให้กับนักเรียนไปสอนต่อหรือบางครั้งเฮาก็จะลงชุมชนไปเองเนาะและบัดนี้เฮาก็ได้ขอความร่วมมือช่วยเหลือจากชุมชนเส้นเนาะทางด้านแรงงานทางด้านเงินวัตถุแล้วก็เฮาต้องได้จัดตั้งสมาคมพ่อแม่นักเรียนแล้วก็ต้องมีคณะพัฒนาการศึกษาเนาะสามัคคีกับพ่อแม่นักเรียนตลอดเวลาเพราะว่าเวลาพ่อแม่เขาเจ้ามารับรู้เฮามีปัญหาอย่างเฮาจะเว้ากับเขาเจ้าในเวลานั้นเลยเนาะและเรื่องการพัวพันชุมชนนี้เป็นอันสำคัญข้าพเจ้าก็ได้ยินผู้นึงขึ้นมาว่าบ่แม่นอยากได้เงินยามใดก็ไปขอน้องครูบาโรงเรียนข้าพเจ้าก็มีคือกันครูบามาช่วยแต่เฮาก็ได้ระดมเครื่องนุ่งของถือนักเรียนที่ว่าผู้ใดที่ว่ามีหลายแล้วให้ครูบาเอาไปทานบนอื่นคือกันเนาะต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือกันตัวนี้เวียกงานที่8นี่แม่นเวียกใหม่หากก็มีวัง2 ปีมาตะกี้เวียกงานผู้บริหารเขาจะมีแต่7 เวียกเท่านั้นเนาะเวียกที่8นี่แม่นเวียกงานวิเคราะห์วิจัยคุณภาพการศึกษาเวียกตัวนี้เข้ามาใหม่ฉะนั้นผู้อำนวยการนี้ต้องเก็บกำปัญหาให้ได้ว่าโรงเรียนเจ้านี่มีสาเหตุอีหยังปีนี้เจ้าต้องการอยากได้หยังเนาะแล้วก็ต้องปรึกษาหารือกับทีมงานครูเฮาว่าเฮาจะเฮ็ดแนวใดแล้วก็ต้องขึ้นไปหาอำนาจการปกครองเพื่อขอความคิดเห็นจากเพิ่นเนาะแล้วก็ต้องวางแผนจะตั้งการบำรุงนักเรียนที่ว่ามีนักเรียนอ่อนแล้วก็ให้ติดตามปรับปรุงการเรียนให้แท้เหมาะกับนักเรียนของเฮามันเป็นแนวใดจังค่อยบ่ได้นักเรียนนี่เนาะแล้วก็ติดตามการสอนของครูในแต่ละระยะต้องมีการถอดถอนแลกเปลี่ยนเพื่อปรับปรุงการเรียนการสอนของเฮาเนาะแต่ก่อนข้าพเจ้ามานี้ก็ได้รวมกับในครูเลยได้โรงเรียนข้าพเจ้ามีแล้วนักเรียนอ่านบ่ได้ฮอดป.5 แต่ว่าก็ฮู้เลยว่าเป็นย้อนอย่างเดียวนี้กับเมื่อนี้ต้องได้แก้ปัญหาตัวนี้คืนอีกเนาะก็ได้ลงกับในครูเขาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ต้องได้วางแผนใหญ่สุดแหละเนาะมันเป็นนำหลักสูตรบ่หรือว่าเป็นนำในครูสอนตัวนี้ต้องได้แยกให้ได้นี่แหละคือการวิเคราะห์วิจัยคุณภาพการศึกษาเนาะต่อไปข้าพเจ้านอกจากเฮ็ดเวียกผู้อำนวยการเรียนแล้วนะข้าพเจ้ายังได้ช่วยเวียกกระทรวงช่วยเวียกกระทรวงเนาะเส้นการไปเขียนหลักสูตรเนาะข้าพเจ้าเขียนหลักสูตรช่วยกระทรวงมานี้ตั้งปี1989ทับอิดเพิ่นเป็นเลือกเอาสิเอามาเรียนนิเทศอยู่ไทยนี่แหละเพิ่นไปนั่งเบิ่งข้าพเจ้าสอนข้าพเจ้าก็สอนตามความสามารถนี่แหละก็ถือคัดเลือกมาเรียนนำเพิ่น45 วันอยู่มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรจน์ประสานมิตรเนาะเพิ่นก็เอามาสอนอยู่หั่นแล้วก็กลับเมื่อก็บ่ได้ไปเฮ็ดนิเทศดอกอาจารย์เพราะว่าหัวหน้าบ่ปล่อยหัวหน้าบ่ให้ไปก็บ่ได้ไปก็เลยสอนมาเรื่อยๆก็สุดท้ายมาเพิ่นก็คัดเลือกเอามาเป็นผู้อำนวยการเรียนนอกจากเขียนปื้มแบบเรียนเนาะจะเขียนภาษาลาวเป็นหลักและแม่นข้าพเจ้าจะไปทางเรื่องภาษาลาวและคณิตศาสตร์ก็ได้เขียนแต่ป.1 ฮอดป.5 เพราะว่าหลักสูตรของลาวนี่จะฮอดป.1 หาป.5 และจะใช้หลักสูตรนี้ทั่วประเทศเนาะจะใช้หลักสูตรตัวนี้สอนทั่วประเทศเลยแล้วก็เขียนภาษาลาวของพวกชนเผ่าได้ลงเขียนให้เด็กหญิงชนเผ่าแล้วก็พวก
บำรุงภาษาลาวผู้ที่ว่าบ่เว้าภาษาลาวอยู่นำโรงเรียนหั่นน่ะพวกชนเผ่าคืออาจารย์เพิ่นขึ้นมาเมื่อกี้นี่แหละเห็นบ่โรงเรียนเพิ่นมีชนเผ่าแบบนั้นแหละข้าพเจ้าก็ไปเขียนหลักสูตรให้ข้าเจ้าวังนึงมานี่วังโควิด19ระบาดแห้งๆนี่ก็ได้ไปเขียนการบำรุงนักเรียนอ่อนในระยะที่ว่านักเรียนที่เขาบ่ได้เรียนในช่วงโควิดเนาะโรงเรียนหลายบ่อนจะปิดแล้วก็เรียนซึ่งหน้ากันเรียนซึ่งหน้าก็บ่ได้เชื่อดอกเพราะว่าลางเทื่อพ่อแม่นักเรียนนั่งอยู่ข้างๆแล้วครูถามไปอันนี้เป็นหยังพ่อแม่ก็ตอบได้ยินเสียงพ่อแม่นักเรียนตอบมาอยู่เนาะแต่ว่าในครูเขาก็ต้องได้ยอมรับแม่นบ่ดีกว่าที่เขาจะบ่เรียนหยังกับเฮาเลยฉะนั้นทางกระทรวงศึกษาเพิ่นก็ได้เห็นว่าโอ้เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วนักเรียนส่วนนี้น่ะต้องได้ฝึกเขาเจ้าใหม่ฉะนั้นข้าพเจ้าก็เลยไปออกแบบสอนภาษาลาวป .1 ให้เอาก.ค.ค.มาใหม่หมดให้ฮู้จักอันใดเป็นตัวสะกดอันใดเป็นพยัญชนะควบอันใดเป็นพยัญชนะเข้าอันใดเป็นผสมเอาสระมาใส่แบบนี้พยัญชนะอันใดได้เป็นสระเปลี่ยนรูปเวลามันอยู่กับตัวสะกดได้เอาป่านนั้นเพราะว่ากระทรวงศึกษาเขาเจ้าได้อาศัยครูที่ว่าสอนตัวจริงไปเฮ็ดซอยอาจารย์เขาเจ้าความรู้เกินเลยดิเขาเจ้ามีแต่ปริญญาโทปริญญาเอกมันได้งมเด็กน้อยคือเฮาเนาะฉะนั้นเฮาผู้สอนเด็กน้อยตัวจริงเขาต้องรู้ว่านักเรียนบ่ได้ตัวนี้เขาต้องเอาตัวนี้เข้าไปช่วยเขาเจ้าเนาะต่อมาแล้วมันเป็นการเป็นครูฝึกอย่างที่เขียนหลักสูตรแล้วเพิ่นก็ใส่ต่อเอาไปเป็นครูฝึกกระบวนเพิ่นใส่ดอกตัวเองก็เต็มใจอยากไปช่วยเพิ่นหั่นล่ะเนาะจนได้เพิ่นสิว่าคมเฮงในครูบ่แม่นเด้ไปเป็นครูฝึกนี่ก็เป็นฝึกการสอนภาษาลาวนี่แหละแล้วก็เวลาสอนแล้วเขาต้องลงติดตามเขาเจ้าลงติดตามว่าเขาเจ้าได้หรือบ่เฮ็ดได้หรือบ่ถ้าบ่ได้เขาก็มีแต่แนะนำช่วยแต่บ่แม่นการไปเอาความผิดบ่แม่นว่าไปจับเฮ็ดเจ้าเฮ็ดบ่ได้ล่ะนี่น่ะจะต้องได้ปรับบ่แม่นเนาะเขาก็ไปช่วยเหลือเขาเจ้าแนวใดเขาเจ้าสิได้เนาะแนวใดเขาเจ้ายังขาดอยู่เขาก็แนะนำตืมให้เขาเจ้าว่าต้องเฮ็ดบ่นั้นบ่นี้ตืมเด้อยังบ่คักบ่แน่บ่นั้นเนาะถ้าเฮ็ดตัวนี้ได้ก็ถือว่าได้หลายละอาจารย์เนาะเพราะว่าส่วนหลายเขาลงไปติดตามครูนี่เลยแม่นไปตั้งแข่งอาจารย์ภาคใต้นี่ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะไปเว้าไห้สิเขาเจ้ากินว่านเขาเจ้าใดอาจารย์ก็เคยฮู้เรื่องแบบสิอาจารย์เคยฮู้บ่อยู่บ้านเฮามีบ่ไปเว้าให้ไห้แล้วใส่เครื่องกันนะอาจารย์เนาะฉะนั้นเฮาลงไปแต่ศูนย์กลางเฮาก็ต้องได้ยิ้มแย้มแจ่มใสแด่เนาะต้องเบิ่งเขาเจ้าแด่ว่าเป็นจังได๋เขาเจ้ายอมรับบ่เวลาเฮาให้คำแนะนำเขาเจ้าไปเนาะตัวนี้ต้องได้ระมัดระวังตัวเองบ่แม่นไปเป็นครูฝึกและเป็นผู้ติดตามและสิใส่สิทธิ์คือว่านะคือมื้อเช้านี้ข้าพเจ้าก็เห็นดีเด้เพิ่นเว้าเนาะเฮาไปติดตามบ่แม่นว่าเฮาสิไปเอาความผิดเฮาไปช่วยเหลือเขาเจ้าเนาะแล้วเวียกตัวนี้เป็นเวียกที่ใหญ่ระดับชาติตัวนี้ก็ได้เนาะไปร่วมกวดผลงานครูเนาะคือข้าพเจ้าได้ตำแหน่งวิชาการครูชำนาญการต้องไปกวดเอาครูที่ว่าเสนอตำแหน่งมาขอครูประสบการณ์อยู่บ้านข้าพเจ้าจะมีอยู่4ขั้นยกตัวอย่างครูประสบการณ์จะได้เงินเดือนเพิ่ม 40% ของเงินเดือนพื้นฐานแต่ละเดือนครูชำนาญการจะได้เงินเดือนเพิ่มอีก 60% ของเงินเดือนแต่ละเดือนเนาะแล้วก็ครูเชี่ยวชาญจะได้ 80% ครูเชี่ยวชาญอาวุโสจะได้ 100% เลยยกตัวอย่างเงินเดือน 50,000 บาทครูเชี่ยวชาญอาวุโสจะได้อยู่100,000เลยแต่ละเดือนเป็นนั้นจะขึ้นไปสำหรับข้าพเจ้าก็ได้แต่ 60% แต่ว่าใน 60% นี้ครูประถมทั่วประเทศลาวจะข้าพเจ้าผู้เดียวได้ตำแหน่งครูชำนาญการฉะนั้นจะต้องได้ไปกวดเอาครูประสบการณ์ในแต่ละแข่งอันนี้แหละเป็นเวียกที่ว่าใหม่ๆให้ข้าพเจ้าได้ไปช่วยข้าเจ้าเนาะกระทรวงเพิ่นต้องการเฮาก็ต้องได้ไปตัวนี้เนาะเป็นเวียกที่ว่าใหญ่สมควรไปทุกแข่งถ้าแข่งใดที่ว่ามีรายชื่อข้าเจ้าขอมาเฮาต้องได้ไปเนาะก็บางคนผ่านบางคนบ่ผ่านเนาะแต่ว่าครูบ่ผ่านเฮาก็ต้องได้ให้กำลังใจเขาเจ้าว่าอาจารย์ยังคาบ่นั้นบ่นี้อาจารย์เฮ็ดมาตืมเฮาให้เถอะนะต้องได้เว้าแบบนั้นแต่บางคนข้าพเจ้าก็เป็นคนอยากใจอ่อนได้บางคนก็ผิดน้อยนึงก็โอเคให้ไปแต่ว่าเจ้าต้องเป็นบทเรียนให้คนอื่นบ่ได้เด้อบ่อนนี้เจ้าต้องไปปรับซะก่อนต้องได้เว้าแบบนั้นอีกหลายอย่างที่ต้องได้ย่อไปซะก่อนเนี่ยอาจารย์เนาะต่อไปตัวนี้แม่นผลงานที่ดีเด่นในการบริหารที่เราได้เฮ็ดผ่านมาเนาะเส้นโรงเรียนของเราได้กลายเป็นโรงเรียนตัวแบบคุณภาพของนครหลวงเวียงจันทร์ครูในโรงเรียนก็กลายเป็นครูที่ดีเด่นทุกคนเลยเนาะตัวนี้แล้วก็โรงเรียนก็กลายเป็นโรงเรียนนิเวศสีเขียวระดับอาเซียนข้าพเจ้าก็ได้ไปรับเอารางวัลอยู่เมียนมาไป
ประเทศเมียนมาเนาะอยู่นครเนปิดอและก็เป็นโรงเรียนปลอดสิ่งเสพติดเป็นโรงเรียนที่ว่าได้รับเหรียญเงินของการส่งเสริมสุขภาพในโรงเรียนนะตัวนี้อันนี้เป็นภาคส่วนต่างๆที่ว่าลงมาแลกเปลี่ยนบทเรียนเอาบทเรียนที่ดีนำโรงเรียนเฮาทั่วประเทศนั่นแหละมาเกือบครบแล้วถือว่ารับแขกเนี่ยเอาอยู่ตลอดฉะนั้นข้าพเจ้าก็มีความภูมิใจอันนึงอยู่ว่าดีใจที่ว่าโรงเรียนอื่นอยากมาเบิ่งบทเรียนเฮาและครูเฮาเองก็มีการเกี่ยมตัวตลอดข้าพเจ้านี่ไผสิมาข้าพเจ้าหาบโหลดย้อนหยังฝึกครูเฮาหั่นครูขี้ค้านก็กลายเป็นดุมันแม่นตัวข้าพเจ้าเคยเว้าอยู่เรื่อยๆว่าเวลาคนอื่นมาเอาบทเรียนนำเฮานี่น่ะบ่แม่นให้เขาเจ้ากลับคืนเมืองแล้วว่าโอ้ยอันใดวะค่อยเฮ็ดได้ดีกว่าท่านยังเอาค่อยไปเบิ่งข้าพเจ้าว่าจังซี่ใดในครูข้าพเจ้านี่แม่นฉะนั้นในครูมันต้องมีความเกี่ยมพร้อมตลอดอันนี้ก็เป็นสิ่งนึงที่กระตุกให้ในครูเฮาฮู้จักสร้างตัวเองและฝึกฝนตัวเองเนาะตัวนี้ข้าพเจ้ารับมาโลดถ้าเนี่ยว่ามีไผมาต่อไปอันนี้แม่นแขกจากประเทศเพื่อนบ้านและก็ประเทศอื่นๆที่มาเยี่ยมยามเนาะก็จะมีโรงเรียนกองขันนี่อยู่อินทรีย์เชียงใหม่เนาะอยู่อินทรีย์เชียงใหม่แม่นล่ะแล้วก็จะมีโรงเรียนสฤทธิเดชเคยไปเนาะและกลุ่มโรงเรียนไทยรัฐวิทยาที่ท่านมณิตเพิ่นนำพาไปเกือบ100โรงเรียนในสุดนั้นข้าพเจ้าก็รับเนาะแล้วก็มีจาก22ประเทศไปเบิ่งการส่งเสริมสุขภาพในโรงเรียนมีโปโลยมีอังกฤษมีเกาหลีมีญี่ปุ่นเนาะก็บ่ฮู้แหละว่าเขาเจ้าได้บทเรียนหรือว่าจังได๋คันเขาเจ้าบ่ได้บทเรียนเขาเจ้าคือสิบ่มาเนาะอาจารย์เนาะเขาเจ้าก็บ่ได้น้อยก็สิได้หลายล่ะบ่ได้หลายก็สิได้น้อยนึงกับเงือบ้านเขาเจ้าก็เป็นความภาคภูมิใจให้ในครูและก็โรงเรียนของพวกเฮาเนาะวันนี้นอกจากทั้งที่รับตั้งแข่งทั้งที่รับต่างประเทศพัดยังเอาครูดีเด่นมาให้อีกได้นี่ครูดีเด่นนี้เขาจะเลือกปีละคนต่อ1แขวงประเทศลาวมี11แขวงเนาะมี18แขวงเขาจะมี18คนมาแต่บางแขวงใหญ่เขาจะก็เอา2คนแถมมีศึกษาเมืองมานำอีกสมาคมพ่อแม่นักเรียนมานำอีกศึกษาเมืองมานำอีกก็เป็นพุ่นละ 50-60 คนนี่เจ้าก็มาแบบนี้แหละฮับ7ปีซ้อนละแต่ปีสิมานี่ก็ยังมาอีกนะนี่นะเบิ่งทรงนี่นะลังเทือนเพิ่นเอาขึ้นรถบัสไปนำแล้วก็สายขึ้นโทรทัศน์ขึ้น PowerPoint อยู่กับรถให้เลยข้าพเจ้าก็เว้าไปนำเลยโอ้ยยิ่งกว่าอีหยังว่าก็ได้ช่วยเวียกกระทรวงเต็มที่เนาะข้าพเจ้าก็บ่ได้ขี้คร้านดอกเป็นความภาคภูมิใจเนาะคันเฮาบ่ดีเพิ่นก็บ่ใส่เนาะอาจารย์เนาะคันเฮาอยู่ละเพิ่นก็บ่ใส่เฮาได้ตัวนี้อันนี้แม่นการแลกเปลี่ยนครูดีเด่นเนาะอันนี้แบบนี้ความสำคัญของเฮียนแบบนี้อันนี้แหละเป็นเกียรติให้ในครูของพวกข้าพเจ้าเฮ็ดเวียกได้เป็นทีมเนาะคือทางกระทรวงศึกษานี่นะถ้าหากว่ามีงานอย่างใหญ่ๆเห็นน่ะเพิ่นพัดมาคัดเลือกโรงเรียนเฮาหันเป็นตัวแทนเส้นเนาะคือรูปที่1เบื้องนั่นเนาะตัวแทนจากบีครัวที่ว่าเขาเจ้านำพาเขียนปึ้มหลักสูตรใหม่นี่นะบีครัวนี่แม่นออสเตรเลียเด้อให้การช่วยเหลือเนาะเพราะว่าเห็นมื้อเช้านี่มีออสเตรเลียคนนึงเนาะแล้วก็อเมริกาเขาเจ้าร่วมทุนให้เฮาปรับหลักสูตรใหม่เวลามอบปึ้มแบบเรียนทั่วประเทศก็มาเลือกเอาเรียนเฮาหั่นล่ะมีรัฐมนตรีมาเพียบอันที่2มอบปึ้มนิทานก็คือกันกลับมามอบอยู่หั่นเนาะบัดนี้เวลาเพิ่นขอมาเฮาสิปฏิเสธก็คือบ่งามเนาะโรงเรียนน้อยก็ย่าเอาสู้ตายแนวใดในครูเฮาก็พร้อมเพียงกันอยู่แล้วเนาะและประธานอียูมาสุดท้ายตัวนั้นเนาะก็เจ้านางนี้เป็นผู้ที่ช่วยเหลือการศึกษาทั่วโลกได้เรามาขอเยี่ยมยามแล้วก็เลือกมาโรงเรียนเอาหั่นอีกก็ได้รับมีรัฐมนตรีอย่างมานำเนาะก็ให้ความต้อนรับเพิ่นตัวนี้แล้วแม่นทำอิฐบ่เอาเรียนทงกลางไปหัวหน้ากรมสามัญข้าพเจ้าพัดไปเป็นครูฝึกให้กรมสามัญกระทรวงศึกษาเนาะข้าพเจ้าก็บอกว่าบ่ไปก็บ่เป็นหยังเอาเรียนอื่นไปโลดสุดท้ายมาบ่แล้วต้องเอาเรียนทงกลางมาคือมื้ออื่นสิไปนี่โอ้ยได้ไปอีก
ห้องเอานักเรียนได้ไปงมเอาในครูว่าต้องทอนนักเรียนให้ได้เดี๋ยวนี้เพิ่นให้ไปบ่ได้เด็กสุดท้ายมันก็ออกเป็นนั่นแหละก็ได้ไปในครูเขาก็ไปมืดข้าพเจ้าไปใส่นี่ข้าพเจ้ามักอ่านครูไปนำเมือใดคันได้หน้าก็ต้องได้หน้าเหมือนกันเมื่อสุคน7 คนน่ะบ่ต้องทิ่มผู้ใดไว้ทางหลังได้เนาะฉะนั้นแหละในครูข้าพเจ้าฮันทางเมืองทางแขวงเพื่อนจะเอาไปเป็นอำนวยการอยู่บนอื่นบ่ยอมไปจักคนขออยู่นี่จนกว่าสิบำนาญว่าสัตว์จักแม่นเขาฮักบอกเขาสั่งเขาก็บ่ฮู้เนาะ ต่อไปอันนี้เป็นเวียกที่ข้าพเจ้าเนาะที่ว่ามีผลงานในการช่วยเหลือประเทศชาติหรือว่าช่วยเหลือสังคมนั่นแหละแล้วก็มีการสอนนี่อย่างนั้นอีกเนาะก็ได้รับตำแหน่งครูสำนักการเนาะแต่ปี 2009 เป็นสุดทำอิฐของประเทศลาวปี 2009 ต่อมา 2010 2011 ข้าพเจ้าซุ่มยู่ในครูข้าพเจ้าได้7 คนได้ตำแหน่ง5 คนยัง2 คนที่บ่ได้ตำแหน่งศึกษาเมืองเวลาเบิกเงินเดือนนี่เขายอมว่าโรงเรียนโครงการพวกเจ้าคือได้เงินเดือนหลายลื่นมู่แท้ว่าสั่นได้แล้วเนาะครูวิชาการเขา5 คนพอดีเนาะคูณ40คูณ60ก็ได้หลายกว่าบนอื่นได้ฉะนั้นเขาเจ้ากันเลยว่ายอมโรงเรียนโครงการนี่เขาเจ้าเก่งเนาะข้าพเจ้าก็ภูมิใจอยู่เนาะจะเขาย่องแท้บ่เลยย่องคิดตัวเนาะ อันสุดท้ายเนาะในอนาคตนี่เนาะบทบาทของผู้บริหารนี้ข้าพเจ้าจะเห็นได้ว่าต้องมีการวางแผนในการพัฒนาโรงเรียนเนาะทางดูแลนักเรียนข้าพเจ้าเป็นอย่างจังหลายย้อนว่าพ่อแม่มาฮับนักเรียนเลยนะในครูบ่เมื่อปาจากเถื่อคันว่านักเรียนเขาเจ้ามีปัญหาอย่างพวกเขาจะนั่งท่าโลดเว้าคันว่านักเรียนเจ็บเป็นบ่หนักหนาเฮาเอาไปหาหมอก่อนโทรหาพ่อแม่นำไปพวกเขาเฮ็ดแบบสันตลอดบ่ทิ่มนักเรียนเนาะตัวนี้แล้วก็ต้องให้ความเชื่อมั่นต่อครูนี่เป็นหลักสิเว้าอย่างให้ครูก็ต้องได้คิดคักๆก่อนตะกี้ตอนข้าพเจ้าไปเป็นอำนวยการใหม่ๆข้าพเจ้าใจฮ้อนได้มีอย่างอยากเว้าปกๆแล้วได้โอ้เดี๋ยวนี้บ่ฮ้อนแล้วดิมีแต่ยองลูกเดียวแนวใดในครูสิได้เวียกแนวใดในครูสิมีความสัมพันธ์กับเฮาแนวใดในครูสิเบิ่งนักเรียนได้ยองเขาเจ้าไปโลดแต่ว่าเวลาเขาเจ้าเฮ็ดผิดเฮาก็ต้องได้เตือนแบบจริงใจแบบครอบครัวแบบพี่แบบน้องต้องเฮ็ดแบบนั้นเนาะแล้วก็ต้องเฮ็ดงานเป็นทีมสร้างควรกำลังใจให้เพื่อนครูเนาะสร้างโครงการแล้วก็วางเวียกให้บุคคลอย่างเด็ดขาดยกตัวอย่างว่าเดี๋ยวนี้คนมอบเจ้าเฮ็ดอนามัยนี่นะถ้าท้ายปีมาถ้าเจ้าเฮ็ดบ่ได้หมู่เว้าให้ได้แล้วเวลาข้าพเจ้ามีรางวัลให้ในครูได้เป็นยังในครูจังบ่หนีป่าข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้ามีแนวให้บ่ฮู้แหละได้มาจากใส่บอกบ่ได้ตัวนี้สมมุติว่าผู้นี้เฮ็ดได้ประเภทนึงข้อยก็ให้จะไป2 ล้านแต่ผู้ใดเฮ็ดที่2เขาก็ให้จะแต่ล้านเดียวเขาให้ตนกันโลดฉะนั้นครูก็ตื่นลือล้นชั้นหัวหน้าบ่ให้แต่ว่าเวลาแบ่งรางวัลนี้เพื่อนครูเฮาได้ซะ1.5 ล้านอำนวยการเอาล้านเดียวก็พอเอาน้อยกันเขาเจ้าโลดเขาเจ้าดีใจได้แบบซั่นเนาะเพราะว่าเฮายกสูงในครูเฮาดิเฮาให้กำลังใจเขาเจ้าเนาะตอนนั้นเนาะและสำหรับผลกระทบทางหน้านี้มันต้องมีแน่นอนเนาะบ่ว่าบนได้ก็ต้องมีเส้นว่าเนาะแนวคิดที่บ่รับความเป็นจริงโรงเรียนอื่นๆมันเป็นอย่างมันไปบ่ได้ย้อนอำนวยการหั่นน่ะบ่สุกอยู่ลูกน้องตนเองย่านแต่ลูกน้องตัวเองได้ดีกว่าซั่นเด้ตัวนี้มันยังมีอยู่แนวคิดตัวนี้น่ะและต่อไปและแม่นต้องงบประมาณนี้บ่เพียงพอแน่นอนอยู่แล้วเนาะทางประเทศข้าพเจ้าก็คือพวกท่านข้าพเจ้ายังดีใจได้อัตรากินนักเรียนก็มีให้เงินเครื่องนุ่งก็มีให้เนาะหลายอย่างที่ได้แต่อยู่พุ่นต้องแม่นพ่อแม่หมดได้บ่ได้มีอะไรงบประมาณรัฐก็มีให้ส่วนหนึ่งแต่บ่เพียงพอเนาะบ่เพียงพอต่อการศึกษาเฮาฉะนั้นจะต้องได้ระดมจากชุมชนตัวนี้เนาะงบประมาณนี้นะและปัญหาการขาดครูในตอนหน้านี้ข้าพเจ้าก็เป็นห่วงที่สุดตัวนี้ครูบ้านข้าพเจ้านี่นะมาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยพี่หมดแล้วส่งกลับคืนไปให้เด้อ จะซื้อเอาแล้วเอาเลยได้ส่งกลับไปให้แน่เดี๋ยวนี้น่ะครูนี่ขาดละอีก4 ปีต้นหน้านี้มีปัญหาแน่นอนตัวนี้เนาะคือพวกท่านฮู้แหละเรื่องเศรษฐกิจแต่ว่าอันนี้ก็ยาซะเฮามีเท่าใดเฮาก็ค่อยระดมเอากันไปสร้างเอาไหมเนาะก็ยังให้เขาจะตื่นตัวไปเรียนอยู่เรื่องเรียนครูดีเนาะแล้วก็การฝึกอบรมครูนี่สำคัญฝึกอบรมครูนี่ต้องทั่วถึงข้าพเจ้าคิดแท้ๆนี่นะปีนึงย่างขี้ไรต้อง2 เทื่อในการฝึกครูนี่นะเพื่อให้ครูเฮาได้มีความรู้เด้
ข้าพเจ้าไปฝึกครูตั้งแข่งนี่นะเวลาเฮาให้ความรู้เขาเจ้านี่นะเขาเจ้าตั้งใจฟังอีหลีใดแบบเขาเจ้าสนใจว่าโอ้ค่อยได้ความรู้แล้วตัวนี้นะสิ่งที่ค่อยบ่เคยรู้จักมาก่อนนี่นะค่อยรู้หมดเดี๋ยวนี่เขาเจ้าละฟังเฮาแบบสนมกสนใจนี่นะผู้เว้านี่มันก็พอใจเนาะในการให้ความรู้ส่งไปตัวนี้แหละสำคัญแต่อยู่บ้านเฮาหั่นนะเมื่อปีก็ฝึกดามเทื่อ2เทื่อไปก็ได้ไปแต่บางเฮียนที่ไปตลอดคือข้าพเจ้าแล้วเพิ่นใส่เวียก็ต้องใส่ตลอดก็ต้องได้ไปเฮ็ดซอยเพิ่นตลอดสินะเนาะอันตัวนี้แหละมันสิมีปัญหาเนาะครูบ่ครบห้องแล้วตอนหน้านี้บัดนี้พ่อแม่นักเรียนนี่คันเวลาลูกตัวเรียนห้องควบจานฮู้เนาะห้องควบเนาะควบไปถึง2ห้อง3ห้องเรียนนำกันข้าพเจ้าไปกวดครูประสบการณ์เมื่อกี้นี่แข่งขมวนในครูผู้นั้นเราสอน3ห้องควบกันป.1 ป.2 ป.3 ข้าพเจ้าเจ็บหัวจักสิกวดแนวใดเพราะว่าเวลาเราอยู่ห้องป.1 ครูอยู่ห้องป.1 ป.2 ป.3 เราสิเอาหยังเวียกให้เขาเจ้าเฮ็ดฉะนั้นเราต้องได้ลี่ตาเบิ่งบทสอนเราอยู่ห้องได้แล้วบาดนี้ข้าพเจ้าจุดลายตาถ้าเราอยู่ป.2 เราต้องเอาเวียกให้ป.1 กับป.3 ก็ต้องได้เลี้ยงไปโอ้คันได้กวดได้แท้เดือนนึงบ่แล้วผู้นั้นน่ะแต่ว่าก็ได้กวดแบบพอได้ก็ต้องให้เราไปเราสอนห้องครัวผู้เดียว3ขั้นต่อ1คนข้าพเจ้าว่าเราเก่งสุดถือว่าสมควรเนาะฉะนั้นอันนี้เป็นเวียที่ข้าพเจ้าเนาะได้เฮ็ดมาตัวจริงแล้วก็ได้กระทำมาในโรงเรียนของข้าพเจ้าเนาะก็ขอบใจดร.เบญจลักษณ์ที่ว่าเพิ่นสนับสนุนอยากให้ข้าพเจ้าขึ้นมาแลกเปลี่ยนบทเรียนนำคณะครูเฮาอยู่นี่เนาะถ้ามีหยังขาดตกบกพร่องก็ขออภัยนะจ๊ะเนาะและคันมีบทเรียนดีๆอันไหนก็ส่งไปให้เด้ออาจารย์เด้อแลกเปลี่ยนกันเนาะเจ้าขอบใจหลายเจ้าThank you very much. Such a lively and natural presentation from Mrs. Khounvilay. With her recognition as a recipient of Princess Mahachakri Sirinthorn, she has been working and devoting for over 20 years in education development in Lao PDR, and currently she takes part on her accountability as a school director to promote the quality education in her school in dimensional schemes, providing a supervision to teachers to give them feedback and improve their teaching pedagogies. And also another way is HR support with a concept, put the right teacher to the right subject. This can help improve their professional development outcomes as well. Besides from these two factors, she also promotes student support by embedding life skills and academic affairs, also providing the infrastructure and facilitation to promote learn and play activity. And on the other hand, her school provides various forms of assistance to the community, including training and essential education for the public. Yes, with the involvement of community and local government can also a key element to drive a success of quality education in her school, and she can also request from the community in terms of labor, financial resources, and materials. In addition, the principal can research the quality of education in school, find problems, and give feedbacks to improve the quality of education in the school. Lastly, prize and incentive can help enhance teachers' motivation in improving themselves and serve classroom management and teaching success. Thank you very much, Ms. Khounvilay, for your great presentation. And we have come to our last presenter for this afternoon session. I would like to introduce our last speaker. He takes his roles as a head of the Mathematics Committee for SK Raja Bahar, Malaysia. He extends his essential skills to serve teachers, students, and community in developing leadership skills practice. He is also a key person in processing and facilitating, evaluating progress and effectiveness of collective leadership in Kota Bharu, Kelantan, Malaysia.
So we are eager to learn from you, Mr. Saifulnizan Che Ismail, from your successful collective leadership practice. A round of applause for his presentation. Okay, good afternoon. Okay, first of all, I would like to thank to the organizer because to invite me for this prestige events for me. Okay, actually I am Saifulnizan bin Ismail. I am a teacher and also head of mathematics communities in SK Raja Bahar Primary School in Kota Baru, Kelantan, Malaysia. So, my presentation today, this afternoon, is I recall back what the keynote talked about the early morning, or also about the panelist forum said about the collective leadership. So, what is the? Okay, this is some overview of my presentation. I have 3 units here. So the first one, what is the collective leadership? The rules and responsibility of education service official in Malaysia, collective leadership in collaborations, practices of collective leadership, key concept of collective leadership, differences between collective and traditional leadership, essential to build collective leadership in the schools, key person in collaborative leadership process, evaluating progress and effectiveness of the collective leadership, role of the collective leadership in facing uncertainty, okay, future schooling and collective leadership, most important factor of successful future schooling and the future scenario of education. Okay, what is the collective leadership? Okay, collective leadership is replace top-down leadership with a process that empower the most knowledgeable experts to make decisions and pursue team goals. In collective leadership, a group of people with diverse skills and experience come together to work towards goals that they develop jointly. This is pictures about which one is your choice. If you want to be individual or collective, but I think it depends to the leader. So what is your goals? So if you want to be an individual, you can go choose the individual, but in some cases, we need some individual leadership, and also we need the collective leadership. Okay, this is, I show the levels, the official education in Malaysia. So we divide the teacher into the 6 levels. The new teacher start beginning in DG 41, and the last one is grade class C. And I currently at the level DG 48. So for me, the people are very different, okay? Some of them are clarified, some of them editor, some of them are developer, and also we have a group that are implementers. Okay, so if you want to have a successful group and team, you really need to consider the people with the different categories. So in my schools, I have 52 teachers and 556 students. So we need to collaborate to achieve what the leader mission and the goals. Okay. Collective leadership is a collaboration. Collective leadership is a crucial element in effective collaboration within educational environments. So it emphasizes shared responsibility, collaboration, and mutual influence, fostering the supportive and inclusive community among the teachers. Okay, this is a 6 practice of collective leadership. The first one is you must have to connect
Number 2, the second is ambitions. 3 is whole space. The 4th is facilitate. The 5th is building expertise. And the last one is the growth. What is the connect? Okay, connect is building a strong relationship among the teachers to create a supportive and collaborative environment. The key aspects include here is trust. Yeah, we must to building the trust, effective communications, and creating a supportive environment with your colleague. Okay, the second is ambitions. Okay, in the ambitions, we need to develop and share vision and common goals for the educational communities. This is involved creating a shared vision, setting common goals, and strategic planning. Okay, the third is whole space. We need to create a safe and inclusive environment where all voices can be heard and respected. This includes creating psychological safety, active learning, and also encouraging participation. The four is facilitate, guiding and managing group processes to ensure effective collaboration and decision making. Important practice includes here is guiding discussion, encouraging participation, and managing conflict. Okay. The fifth is build expertise. Continuously developing and sharing professional knowledge and skill to enhance teaching practice. This involves sharing knowledge and leveraging your strengths. Okay, the last one is the grow. Fostering personal and professional growth for all members of the teaching communities. The key concept here is personal development, professional growth plans, and do the mentorship. Okay, the key concept of collaborative leadership, I state 5 here. So the first one is share vision and goals. Developing and maintaining a shared vision and common goals among all members to align the efforts. Okay, the second one is distribute leadership. Leadership responsibility are distributed among team members, leveraging each member's strengths. The third one is collaboration and teamwork, emphasizing collaboration over individual efforts, fostering mutual support and shared purpose. The fourth one is a mutual trust and respect, building a culture where our member feels value, leading to open communication and effective collaborations. So the last one is inclusive decision making, involving all team members in decision-making processes to ensure diverse perspectives are considered. So this is a difference between collective and traditional leadership. The first one is shared responsibility. In collective leadership, we emphasize that shared responsibility among all the team members. But otherwise, in the traditional leadership, we just centralize the responsibility to one's individuals. Empower and autonomy. In collective leadership, we foster empower at all levels. Okay? But in the traditional leadership, we just concentrate power at the top. In the collaboration decision-making, decisions in collective leadership are made collaboratively, often through the consensus. But in the traditional leadership, decision-making by design by the leaders. Okay, the last one is communication and transparency. In the collective leadership, we open communication and transparency with all the teachers. Okay, but in the traditional leaders, we may have more hierarchical communication. So we have the bureaucracy. So this is essential why we need to build collective leadership in the schools. First, we want to share our vision and goals to develop a vision collaboratively with input from all stakeholders and establish common goals. The second one is we want to distribute leadership roles, delegate leadership responsibility based on strengths and expertise to
to promote shared ownership, collaborative decision-making process, use inclusive processes to ensure diverse perspectives are considered in the decisions, effective communication practice, establish a clear channel of transparency and inclusive communication among your teachers. Professional learning communities. Encourage collaborations through professional learning communities that promote students' learning. Empower trust. Foster a culture of trust and support the empower individuals to take initiative. And the last one is reflective practice and continuous improvements. As a leader, we must encourage ongoing reflections and improvement of education practice. The key persons in collective leadership process. In collective leadership, roles are distributed and no single person holds the central roles. The key important here is you are facilitator, coordinator, and teacher leader who guide and support the collective effort. Okay, this is how to evaluating progress and the effectiveness of collective leadership. First, measure alignment and progress toward the shared goals. The second one is evaluate participant level and diversity of perspective in decision making. The third one is we must to observe and document effective collaboration and its impact to the instructional improvement. The number 4 is we must gather feedback on the clarify and openness of communication within the school communities. The 5th is you must to monitor empowerment and growth of the teacher leaders. The 6th is we need to analyze academic indicator and student perception of the school climate. And the last one is we need to collect feedback and encourage reflective practices for continuous improvements. These are some rules of collective leadership in facing uncertainty. So first is we must distribute the decision making, ensuring diverse perspectives are considered. Promote solving challenges through collective wisdom and creativity. Encourage timely adjustment and proactive responses to changes. Foster a culture of continuous learning and improvement enhances resilience. Supports testing and refining a new idea collaboratively. And the last one is to ensure that information is shared openly, maintaining trust and confidence. Okay, this is a future schooling and collective leadership. I think both future schooling and collective leadership emphasize that importance of developing a shared vision and common goals among all the stakeholders. This shared vision drives educational innovation and ensure that all the efforts are aligned towards achieving the same objective. Future schooling and collective leadership also involves all the stakeholders like teachers, administrators, students, parents, and community members in decision-making processes. This inclusivity is ensured for future schooling. Has it ensured that diverse perspectives are considered and that decisions are more reflective of the needs and aspirations of the entire school communities. Both future schooling and collective leadership require flexibility and adaptability. School must be able to respond to changing education needs, technological advancements, and societal shifts. Collective leadership promotes a distributed model where individuals at all levels can initiate and adapt to changes, making the school more resilient and dynamic.
So this is a most important factor for successful future schooling. The most important factor for successful future schooling is fostering a collaborative and inclusive culture. So that key point is we need to developing a shared visions, encouraging collaborative decision-making and empowering all members of the school communities. This is a sum of our school program that involves in leadership, collective leadership in our school programs. This is, we call it the Herbs Gardens in our project to make sure our school environment is support the climate change. This idea is authentic from my students, 5 students, so they came up how to cater the issue around the school. So they come out, asked to me, so they asked me, okay, why teacher, we need the Herbs Garden project in our schools. So this project actually is not involved, it's not about the student project, it is about collaborative and teamwork with communities and also with the parents. So I involved not just my student and also involved about the worker, the parents, and also all the communities come together to our school and donate some of the plants, herb plants, to be plants grow in the herbs gardens. So in herbs garden, we also get the donation from the community. This is a stingy bee hive. So we do some project with my pupils, my students. So we harvest the bee, stingy bee, and then we sell to the teacher to the money we make to upgrade our herbs gardens. So this second project I have made in my school is Youth Cooking Oils campaign. So this is the last year's project. This project is about 5 people, 5 students. So they presented the project Youth Cooking Oil campaign at the ICANN School Challenge in Ahmedabad, India. So the effort is I asked the students to make campaign and promote how they can get the donation of used cooking oil from their parents. So their parents come to school and put the oil cooking in the bottle. So my students get it and then put it at the basket. Okay, so used cooking oils, actually we ask the parent to donate the used cooking oil to the school, and then we sell the cooking oil to the some of the the fat oil. So we sell on that day, so we get the money. So the money is we use to if you want, if your students go to the some competitions, need some pay, so we use that income from the cooking oils campaign. So we also, my student also use the cooking oils to make the soap, wash hand soaps. So I think these 2 projects is a very give the good impact to our schools. So the last one is, okay, collective leadership emphasize that we need to share our vision, how people to come together, work together, and empower and achieve a common goals together. I think that's all for me. Okay, thank you.
Thank you very much, Mr. Saiful from Malaysia. His presentations emphasized his conceptual framework of 6 practices in collective leadership comprising connect, envision, hold space, facilitate, build, expertise, and grow. More importantly, focusing on his practice can divide it into 7 key elements: share vision and goals, distributed leadership roles, collaborative decision-making processes, effective communications practices, professionalism, learning community, empowerment, trust, and last, reflective practice and continuous improvement. And also he applied the concept of the collective leadership to the context of school and some activities to encourage students and teachers to have more participation in promoting the collective leadership aspect. So before we proceed to our closing ceremony, I would like to express our sincere gratitude to our co-host organization, including Starfish Education and ALTV, for your great support for the whole session of today's forum. And just a little bit catch up on the presentation, I would like to announce for your cooperation on the evaluation part of Madam Rattana from Brunei. She requests all of you to send her feedback, which is attached to her presentation. You can scan the QR code and go through her presentation. At the last page of her presentation is attached the QR code, and please give her a good feedback for her presentation, for her further evaluation. So without further ado, we have come to a culminated session of the OTEPC International Forum on Teaching Profession Development 2024 on collective leadership, the key to success in future schooling. We have learned insight-based practices. Since the morning session, we learned about the concept of the collective leadership, and in this afternoon, we link all concepts with a practice, a concrete example from several schools in the global sectors. So I believe that you can bring back and earn benefits from these experiences to improve your own teaching profession towards a better future schooling and quality of education. At this point, please allow me to invite Associate Professor Prawit Erawan, Secretary General of the Office of the Teacher, Civil Service and Educational Personnel Commission, Ministry of Education of Thailand, for a closing address. Please welcome. Thank you very much. Esteemed educators, distinguished international guests, and dear teacher. For me, I have a lot of the take note for me about the information around from the educator around the world. It's many information to think, to share, and to exchange about our ideas. If we conclude the International Forum on the Teaching Profession Development 2024, I think I want to express my deepest gratitude to each of you for your invaluable contributions over the session of the forums. We have engaged in enriched discussion, share innovation ideas, and explore best practice center on the collective leadership in education. During the time together in this forum, we have learned and shared the idea of collective leadership
that break down the traditional leadership and lead to distribution of the responsibilities, decentralization and collaboration between the teachers, principal, and stakeholders in education. It's confirmed that this approach is not just an idea, but when the stage. School administration, teachers, students, and local sector work together. We can make the collective leadership happen in order to increase education qualities. For us, I mean the OTEPC and the Ministry of Education, we think about the collective leadership when we design about the system for HR or HRD of the Ministry of Education. We try to focus on the 4 principles. The first one is the back to school or decentralizations. We try to decentralize from the Ministry of Education to the school directly. The second one is focus on classroom. We try to know how the teacher teach their students. The third one is the teacher as a key success. I think the teacher is the important person in the education system. And the last one is the school as the learning organizations. Especially learning organization will occur if in each school have the collective leadership between the principal and the teacher, or among the teacher, or between the teacher with the student parents. I think the collective leadership is more important from now to the next, because of in the real world we can say that everything is connected, and every one of people be connected people, and we try to design the education system for our students to live in the connected world in the future. As did this forum, I think we have the very good opportunity to learn from the inside the practice of the collective leadership with the case from the various areas in each country. And this is so meaningful for us who dedicate ourselves working for education. Before we go, on behalf of the OTEPC Ministry of Education Thailand, I would like to say the big thank you very much to everyone to participate on these forums. And I think that includes the speaker who share their valuable insights. And I would like to thank you to the OTEPC teams who are plan everything so carefully, and including the sponsors who help make this happen, and all the participants or everyone to join with us today. I wish you speaker and participants have a safe travel back home. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Secretary General, for a very wonderful closing remarks. Before we end up our session, I would like to elaborate more about the collective leadership.
after this, we are going to have the announcement of our participation here in this forum, on-site forum. Before we end up, I would like to once again thank you all participants, organizing partners, OTEPC, Starfish Education, AL, TV, all participants here in this ballroom, in this forum, and also our online participants who are joining us via live streaming platform. Lastly, I would like to emphasize on the quotation, the today's quotation. Find the unicorn in youth and unlock potential of collective leadership towards future schooling. We hope to see you in the next year forum, and thank you everyone for joining us today. Thank you very much. Before we finish our session, I would like to announce for the electronic certification of your participation. May I request our technical team to present. So I would like to request for your cooperation in filling up, completing our survey form, and so after your completion of the evaluation form, there will be another form attached to this form. So we will send you the link to download the certificate of participation later on through the given email.ขออนุญาตนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับสำหรับการประชุมในวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณนะครับสำนักงานก.ค.ศ.นะครับและหน่วยงานภาคีเครือข่ายนะครับ Starfish Education นะครับและ ALTV สำหรับการถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็การร่วมเป็นเจ้าภาพในวันนี้นะครับสำหรับการประชุมในวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้นะครับแล้วก็ best practice จากเพื่อนๆนะครับพี่น้องชาวการศึกษาทุกท่านที่มาแชร์แล้วก็ให้ความรู้ในวันนี้นะครับก่อนที่จะจากกันในวันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยนะครับสำหรับหน้าจอที่ปรากฏในตอนนี้ก็คือ QR code ที่จะขออนุญาตนะครับขอความร่วมมือทุกท่านนะครับในการสแกนเพื่อตอบแบบประเมินความพึงพอใจนะครับของการจัดการประชุมในครั้งนี้นะครับซึ่งในส่วนของQR code ตรงนี้จะมีฟอร์มนะครับของ Google Form นะครับของฟอร์มนะครับแล้วก็จะมีส่วนท้ายนะครับจะมีชื่อนะครับเป็นฟอร์มให้กรอกนะครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับสำหรับท่านที่กำลังกรอกข้อมูลนะครับกรุณาตรวจสอบความถูกต้องของการสะกดชื่อภาษาอังกฤษของท่านนะครับเพราะชื่อเหล่านี้นะครับจะไปปรากฏบนวุฒิบัตรของท่านนะครับในการเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้และขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับขออนุญาตคืนนะครับ receiver นะครับตัวหูฟังนะครับที่ทุกท่านได้ใช้อยู่นะครับขอความกรุณาไม่นำกลับบ้านนะครับทุกท่าน so may I request everyone to return the receiver ครับสำหรับท่านที่ประเมินนะครับแบบประเมินความพึงพอใจเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลในวุฒิบัตรเรียบร้อยแล้วก็ขออนุญาตนะครับทุกท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับหรือท่านที่มีภารกิจนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านแล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับ Thank you everyone once again and we hope you have a great journey back to your home countries and we hopefully see you in the next forum of the 2025 next year. Once again, thank you very much.